Naimbag nga aldaw ubing? Kumusta kayo? Itang aldaw, intayon adalen dagiti properties of addition. Kitaan tayo dagiti sumaruno a pagarigan. Adda 5 a mansanas. Nayunan tayo daytoy iti 0. Manungarod ti sungbat. 5 na laing. Iti sumaruno met a pagarigan. Adda 4 a mansanas. Nayunan tayo daytoy iti 0. Ti sungbat na ket 4 no 4. Nalaing ubing. Daytoy ti maaw-awagan nga identity property of addition. No ti maysa kadagiti addends ket 0, automatic nga identity property of addition daytoy. Dagiti paydaddu mga pagarigan. 395 plus 0 is equal to 395. 210 plus 0 is equal to 210. 0 plus 108 is equal to 108. Mapantayo iti sumaruno. Adda 3 nga orange. Nayunan tayo dayto iti 2 pa nga orange. Manungarod ti dagup na. 5. Nalaing. Ti met sumaruno. Adda 2 nga orange. Nayunan tayo daytoy iti 3 pa nga orange. Manungarod ti dagup dagiti oranges. Nalaing 5 met laeng. Daytoy met ti mauawagan a commutative property of addition. Ti commutative property of addition ket ti awag no pagsinukaten ti urnos dagiti addends ket agtalinaed latta ti sungbat wenno dagup na. Saan anasken ti urnos dagiti bilang. Kitain tayo dagiti sumaganad a pagarigan. 9 plus 6. Manuka diti dagup na daytoy. 15 na laing. Baliktadan tayo. 6 plus 9 is equal to 15 metlaeng. Uray pa'y pagsinukaten tayo na pagbaliktadan tayo dagiti numero, saan nga agbaliw ti sungbat. Ti sumaruno a pagarigan. 14 plus 28. Manuka di daytoy. 42. Pag sinukaten tayo, 28 plus 14 is equal to 42 metlaeng. Daytoy ti mauawagan a commutative property of addition. Mapantayo met iti sumaruno. Adda 3 at cherry. Nayunam iti maysa at cherry. Ket nayunam manen iti 2 nga cherry. Ti aramiden tayo, group 1 tayo daytoy. Umuna tayo nga group 1, jay 3 plus 1. 3 plus 1 is equal to 4. Plus 2 is equal to 6. Nungay, 1 plus 2 met grupo tayo. Mabalin ta. 1 plus 2 is equal to 3. 3 plus 3 is equal to 6. Saan ang nagbaliw ti sungbat tayo? Daytoy met ti maaw-awagan
nga associative property of addition. Tiawag no pagsinukaten dagiti agkagrupo ket agtalina edlata ti sungbat saan nga agvalue. Kitaan tayo dagiti sumaruno a pagarigan. 9 plus 6 plus 3. Ti agkagrupo ket 6 plus 3. Isu nga 9 plus ti dagop ti 6 plus 3 nga 9 ti sungbat tayo ket 18. Nungay met 9 ken 6 ti agkagrupo. 9 plus 6 is equal to 15. Plus 3 is equal to 18. Saan ang nagbaliw ti sungbat tayo? 18 latta uray agsabali dagiti agkagrupo. Mapantayo iti maikadwa a pagarigan. 11 plus 2 plus 7. Ti agkagrupo ket 2 plus 7. Ti dagop na daytoy ket 9. 11 plus 9 is equal to 20. Nungay met ti 11 plus 2 ti agkagrupo. 11 plus 2 is equal to 13. Plus 7 is equal to 20. Saan nga nagbaliw ti sungbat tayo? Naawatan ka di ubing dagiti properties of addition? Laglagipen tayo dagitoy? Ti umuna, ti identity property of addition. Ti awag no maysa ka dagiti addends ket 0. Ti met sumaruno, ti commutative property of addition. Ti awag no pagsinukaten ti urnos dagiti addends ket agtalina edlata ti sungbat wenno dagop na. Ken ti maudi ti associative property of addition. Ti awag met no pagsinukaten dagiti agkagrupo ket agtalina edlata ti sungbat. Nalawag ka di met laeng dagitoy ubing? Ipadas tayo man nga rod nga ilasin dagiti na usar a property kadagiti sumaganad nga addition sentence. Ibaga no daytoy ket commutative property, associative property, wenno identity property. Good luck! Naalayo ka di dagiti sungbat ubing? Nalaing! Ket agyaman nakarod itiin kay panagdengeg itatanga aldaw? Till next time, bye-bye!